Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kada ito'y umay nga panagbubotos, ititilyek ket di managayat ipagilian. Iboto ke, yung kandidatong magalang. Nararapat lamang na piliin natin ang kandidatong matulungin. Akong piliyon nga botaran ang tao nga matinud-anon ug masaligan. Pagdusuriman na kandidato, ipumoto ko sa nyaba o umaakang presidento. Bang matuyo hindi maragan, siya impiyon ko. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 4 lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Yohit sa Tingog nin Barangay. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldo, nakita ko niya in the Lunes sa Mayo 12, 2025, Election Day. Sa pangaran ni
dating konsihal Chego Obido sa pagaran ni RSM Coro Obido, dyan sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sindong lingkod, amigo sa radyo, Alwin L. Alwin Jobit po tabi ni, ibahan nindo ako, sundo kitang alas 9 din pagkaaga ngunyan sa programa. Duman sa mga nagsiselebrar kan sa endong mga kumpleanyo, may panggasto. May mga kamatian ngunyan, Git Wilson. Tagabos na nakatutok na ngunyan na pagkaaga digdi po sa satuyang programa. Good morning po sa sendo kabos. Aram kong busy ka mo ngunyan. Pero tawanin doon din tsansa yung samuya pong programa. Tangani na matawanan kita ning giya sa satuyang pagboto ngunyan. Taso iba day paman maburoto ngunyan. Nagbukas ang voting centers ngunyan alas 5:30. Alas 5:30 po nagbukas yung voting centers. Pero sundo lang alas 7 po ang makakaboto sa mga seniors. Otrohon ko po kung kamo seniors, tabi, tapos persons with disability, PWD, pregnant women, yan po pwede kamong magboto na ngunya na pagkaaga, tabi, ngunya na pagkaaga. Pag alas 7, so mga regular na botante po na daing kamatian, pwede na. Okay? Alas 7 o alas 5, sundo alas 7 nin banggi ang botohan. Pag alas 7 nin banggi, pundo na ang botohan, magbibilang na kita. Okay? Konsise na po, so manggagara na ngunyan. Good luck po sa mga manggagana, and then duman sa mga mapipirde, better luck next time. Yung man sa nang pwede tang gibuhon kaan. Okay? Para kitang magiginibo dyan. Tabi, kung kinapos man ka mo, bako gustong sabihin, abosendo ang tao, kung di kinapos ka mo, tabi, sa suporta, or kinapos ka mo sa kwarta, yan po. At dakula na kuanan kwarta talaga. Ngunyan, grabe. Kaso hapon, digdi sa Ligaspi, so pila, daog po tabi, daog pa so may pila sa sinihan. Naan pelikula po tabi, sinda Catherine Bernardo tapos si Alden Richards, no? Daog pa, so pila po dyan sa kuan, Alden Richards tapos po tabi si Catherine Bernardo, no? Igwa kinagkadiris mayo, igwa po tabi kinag-iriki sa inirikisan, o duman sa inirikisan, tabi, pero sala yan na inikisan mo Takasi sa politika dapat tawan mo lang. Takasi yung pamilya-pamilya, nakukonsensya yan, nagbabaranga-banga yan. Pero kung inikis mo na gabos, pag inikis mo na gabos po, ikis ka na gabos dyan. Maski diyan makaresibi sa ibong, ikis na. Ako pigtataram ko ini po ngunya na pagkaaga, ngunya na election day, because totoo naman talaga na rampante subot buying digdi. Rampante po subot buying digdi. Sa Comelec, day nakita magparasaragin-sagin, taday manindo talaga kaya, magin sa PNP, ang problema nga ta nagpipirilang dakulon, garo na may prosesyon po sa PNP, nakatangad lang sa langit. Nakatangad lang sa PNP sa langit, titalikodan sa mga nakapila. So PNP, diba? So makanos na paghilingon, so orden guide kang PNP po, siyempre, kung dahil kayo din reklamo, dahil man. Pero kung ilingon, ikamembro ka kang PNP, nahiling mo ng ampila, grabe man ka, dahil ka mo, nabuta ka mo kaan, nahiling na nindo po na grabe ang pila, may ibogo ng pila po, alawigo ng pila, dahil nindo pwedeng sitahon yan na nasa tinampo. Nag-araga pa. Nag-araga. Digdi. Sa Ems Barrio Kasudma, grabe. Igwa pangon yan. Arimbay. Igwa pangon yan sa Arimbay. Kikapitan ba? Atab.
So, iyan po duman sa mga leader, ang pangapudan takuta na tabi, isikreto ba nindo? Isikreto nindo. Pwede man bagay na ipadara sa harong, uning nga tabi, day pa ninadarahan, darahi daw. Okay, ayan eh. Tabi, cause given naman niya na pag-eleksyon, talagang may kwarta. Ako nga ni, ako ang kusendo po tabi, nakareceive ako. Pero day ko inagad dyan, nakareceive ako. Pero, bako gustong sabihin na nakareceive ako sa imo na ako. Iyo, taigwa ako rin sa diri na puon pa kayo, igwa akong sa diri na dapat na butuhan, no? Dapat na butuhan. Tapos, duman naman sa aram nindo po, duman naman, ipaliwanag ko sa indo, kung kamo da iman inabot, aram nindo, sarong leader, dipisilon yan, alimbawa, nagkuanin straw votes, alimbawa nga 90% kay puhan, nagparapalista, siyempre mapalista ka, alanganin man magparalista mo an konsisay-sisa, ipagparalista mo alanganin yan, itatao duman sa kampo kang kandidato, 90%. Di, tinawanan mo na ning kuan, kinaulay mo, naunay nga tabi ang suportaran ta, igwa ka mo pag-eleksyon. Okay? Malay kung da idugod tumao. Ang problema ka, pag kinapuso kandidato, gigibuhon ka yan po tabi, 80% na sana, or 70% po. Iyan po ang ababa 70%. Pagabot kang kwarta. Ngunyan, papaano nito kang leader? Kung naubos na, din na kita magpareklamo, taubos na. Apira, kundi talagang tinaawan, arog dyan baga sa Maruroy, igwa dyan ta nagburungagan ngani, nagkakaribok, de talaga pigluwas. Duman ngani sa muya sa Rapu-Rapu, sa Rapu-Rapu, kunday pa na suro-suro, nawara so leader nawara pa so leader, ang problema bako man sila siya sulakamid, bid duman sa kandidato. Kan inilin ko, biniripay ko po, may mga nakalista na daip tinawan. Tapos kan inanap, so leader, ura na. Nagdulag na so leader. Ang buhay so leader. Ang buhay so leader, dapat po kung itinao sa indo, itaon nindo sa ang hagad ko, itaon nindo sa ilinista nindo. Itaon nindo sa ilinista nindo po so mga leader. Takay po niya ninda kan mga leader baga, igwaman ka mo, o abiarin po ang 3,000 so sa leader, iyan ang na-receive nindo bilang leader, tapos igwa pa ka mo nin so paipit para sa indo. Halimbawa nin 3,000 so leader, may plus 2,000 pa kamo kung paipit 2,000 o bali 5,000, tapos kakastaan pa nindo so kuan. Igwa nga ni digdi na nakaabot 200 na sana so sarong slate. Magkasurupog daw kita, mga ugali tayo nagkakakuha na nga ni kita, so ano yan, ano yan, dahil na nga ni kita pinaghahanap na ni kita kampira kan mga kandidatong ini, pinagtatao na kita, pigbabakal po tabi so sa tuyang boto, kung pinabakal nindo so boto nindo, tapos pagabot kan oras, guguntingon pa, mga maibugon so pandok, makasupog para sa kuya, pag ako, kaya abo ko dyan pag ako nagkuhan man ako kay ito, kan 2022, kinaputan ko, dakulaon pa, pero pagkatapos kan day naubos, kinawan ko pa, dapat ibalik mo sa kandidato ibalik mo dapat sa kandidato, ganun yun kasimple, pag day naubos. Si RSM Cora nasa linya. Inipit sa taram ko po sa realidad na nangyayari, ha? Okay. RSM Cora nasa linya. Good morning, Tabi RSM. Please come in. Okay. Good morning, Andre. Natin man sa tuyang mga paradango. Observation report ini. Hindi mismo to sa muyong voting center. Ngayon na aga. Tapos agong April, Barangay 48. Tapos sain, mga tugang, matangkilo ang pagpuon kan purutuhan. Maraydahay. Tapos ikawang sistema
itong sistema. So, lalo na pagpuon nga alas 5, tagkod alas 7, na kung saan ang maburoto. Senior citizens, PWD, atin man mga palos. Sarong oras mi ka ba nga iyan? Okay. Tapos, ang sa tuya observation, ikaw ang nagsususo na mapuruto magtaatap naman. 59 years old, 58 years old, marirahay talagang sinunod ninda, no? So, talagang senior, PWD, as in man, buntis, iyo sana. So, dahil dyan kinaglibot-libot, ma'am. Dahil talaga. Tapos, saro pa observation niya to, mga tugang, na kung saan mga kulang ang pagkasapot na maboto. So, sabi nga niya to yung mga illiterate, mga tugang. May kaiba. Halimbawa, maiba ka, dapat miyembros kan pamilya mismo. Kung man, dapat may authorization na kan ali sa pamilya na siya ang maiba. Dahil pwede na basta sana, halimbawa, so watcher iyo na ang maiba. Kaya bako ka pamilya, dahil talaga bubutan. Talagang inaran kang maestra. Dahil man kay open ballot dyan, ma'am. Open ballot. Open ballot. Tama doon. Ikaw ang teacher kay Rakman. Then, susaro nga nito manaloy talaga. Ako na sabi ka maestra, ako na sana ang ma-assist. Siya ang nag-assist. Tapos, so, yan ang butante. Dahil siya dahil pa nakakabuto. Sa dahil niya, aram kung siya ibubuto niya nasa luwas na turista, so kuwaon niya pa. Yan ang marayrahay na pangyayari mo niyan digdi sa bagong abri. As in, sa pa-observation, only masaklap. Mga pirang segundo, kang naglilinya na kami na malaog na kang balota, medyo nagkadiferensya. So, rin, ma'am? So, machine. Machine? Oo. Mga 10 try. Dahil siya nagbabasa. Ang 10 try na piglaog sa balota niya, dahil nagbabasa. Ang inibo kang mga maestra, may knowledge sa computer, biglimpihan ninda, biglimpihan medyo segundo. Mga 10 minuto siguro ito, between 5 to 10 minutes. Okay, ayan, naayos sa piglimpihan. Ma'am, nakaboto ka na, ma'am? Nakaboto ka na? Yun na tabi. Pig-iling mo tabi, ma'am, Sukan? Nasa linya kami kang malaog na kasamuyang balota o ano niya ako inita. Nakatindog na kami, dahil pa kami nakakala palaog duman sa machine kasamuyang balota. Yung nangali po ito. So, sana ang perform na ilalagro sa iyong balota nagka-diferensya. Salamat sa Diyos sa tinimpihan, after 10 try, mga minutos po, mga tugang man giraray. Inako kang machine. Ma'am, iapot ko sa imong tabi, nahiling mo resibo kan ibinoto mo? Yes. Okay. Tapos, so resibo kan i-check mo ito. I-check mo ito kung tama talaga. So, binoto mo, okay. Ilinaog. Itiniplok mo ito, tiniplokon mo siya, then lalaog mo giraray. May nag-iiling mo. Tama man, ma'am. Susaro nga ni parabuto. Dali nga man ilaog nag-ulo kami alam niya ko, nagaroon man, remembrance, pati kan may sa ilaog mo nga, bulsada na ilaog mo yan naman. Dahil nga pag darahon. Hindi instructed, marirahay, mga maestra, marirahay sa indang performance dito po sa Bagong Abri Barangay 48. Okay. Mabuhay ka mo, as in, pasalamatan to sa maestra, sa mga maestra, maski dahil patapos, kasi masakripisyo sa masakripisyo, na kung saan, po mga lugar maging proper, as in maging marhay, and sa tuyang halalan 2025, mga tugang. Okay? So seniors, dahil pa man kagrabe ang mga pila. Diit pa ang pila. Ayan po mga tugang.
basta ang gusto ko sa nang sabihon, sunod talaga ninda. So sa indang dapat gibuhon. Sunod kan mga maisa, so dapat ninda gibuhon ang niya na eleksyon. Hindi po yan sabi. So mag-cooperate na sa tuyang obserbasyon. Okay, Alvin, ikaw ka pang kaputan, tabi? So malinig, Ma'am Tabi. So resibo, kung 16 minuto mo, iyo man talaga so nagluwas. Yes. Ikaw mismo ang maalaag naman. Okay. Unlike kan 2022 election, medyo, yan ang, so resibo ka ito dahil man pigla agsan na. Okay na ito po, mga tugang. Okay? Ayan, Alvin. Hindi ko ginamay ang sa indong lingkod, Ate Cora, para sa tuyang Radyo Pilipino. Kabahagi mo saan mang panig ng mundo. Okay. Sige, maraming salamat RSM Cora sa report ali dyan sa Bagong Abri Elementary School, Polling Precinct. Sige, so balik na ako digdi sa programa. Diretso na kita. Grabe, so Albay na ata yung pinaka matindi yung vote buying, ano? Yung Albay na. Parang pang Guinness World Record na ini. May igun mo yan. Digdi sa Legazpi, 16,000, may 11,000, may 12,000. Sus Mariusi pa di. Yun ay po yan, so kuan, magabaton talaga yung vote buying. Kundi rabos-rabos naman sinda po eh. Bako naman po tabi isaro lang. Oni na an agyat na digdita actually may mga reklamo na gayod, may ano yan, official na reklamo na. May official na pong reklamo. O mahiling tayo ni kon iyo mananggad. Iyo mananggad. Iyo. Kon ma-action ang Comelec dyan about sa about buying. Yo, about buying. Maining tayo yan. Okay? Anyways, igwara kita nin 25 minutos makalampas an alas 6 nin pagka-morning. Idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
Cotton and Polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 30 lang pa sa alas 6. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon,
amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhin mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang fake news ay nakasisira ng reputasyon ng isang individual at maaaring magdulot ng malaking epekto sa larangan ng pamamahayag. Siguraduhin mapagkakatiwalaan ang source ng inyong nakakalap na impormasyon. Ang public safety announcement na ito ay hatid sa inyo ng Radyo Pilipino Media Group dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo. Radyo Pilipino.
Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa 40 minutos o 20 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Iyon na po duman saan pangapudan ko sa mga botante, magboto po kita rin tama. Magboto po tabi kita rin tama. Ngani po na ano yan? Ngani po tabi na marhay yung satuyang sistema. Maray po ang sistema. Makapili kita nin makapili kita nin matanos. Makapili kita nin matanos na leader na pwede tapo na pwede tapo tabi na maging sandigan sa laog din tulong taon. Niyo 2,000 times 70,000 botante, 140 million. Ilingon ta daw. Sa tabako, may saro na Tabako City may saro po na may saro po na kandidato, tulong partido ito, may sarong kandidato, di talaga nagtao. Titistingon niya kung ang mga taga-tabako madaraning kwarta, di siya nagtao. Abo siya, parang Biko Soto. Parang Biko Soto po ang dating. Di siya nagtao. Dahil wala nang yasukan. Kaya lang ang pinakamaray kay nita dakulso nagchat-chat sa mo diyan sa tabako na jawa nga yadai. Paano man naaraman me? Narayo kami Legazpi City, maagi kan Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Tabako. Arayoon baga. Kaya lang dakulon kitang mga amigo diyan, mga kabisto, na maski nga yadai, iyo ngayaan sa moyang iboboto, tag gusto mi ngaya na matanos na leader. Yugon mo yan. Yugon mo yan. An kuang kang botante. Kaya ngunyan, dahil man nakasiguro kung alangkaw ngayaan itinao mo, ikanangga na day po. Ta iba yung reaksyon na naiiling ko iba yung reaksyon po tabing nahihiling ko. Sana po kita magpili kita nin matanos. Taday naman kamunin kontinuaran ngunyan. Permero, iyan na mga itinaosendo po tabi. Dahil naman ang pwedeng bawion. Pag binawi kay sendo kan leader, dahil ka man nga nagbutong nga kibaw. Ang gibuhon po tabi nindo siring kay ni. Mag-report ka mo sa PNP. Tayo yan, rimati yan na magbabawi yan. Ta gustong sabiyon, dahil man ka mo madadara na, madadara ka mo. Dahil po ka mo pwedeng darahon ka, ta, butbaying yan, bawal. Iyan ingatan kan mga kandidato, tas sinda po senda malagpak yan. Kumbaga, gasino ba na lang naman sige, ano ni? Dahil ng kuha, dahil padarang report so mga pagiribata sa Metro Manila. Bisingon yan ta, aram nindo po na alas 9, ngunyan local programming ako. Ini local programming kita ngunyan. Ngunyan. Orat yan, pag alas 9 po, national broadcast na kita. National broadcast. Dumanyan po tabi sa Metro Manila. Reporter naman ako. Alas 9, ma-report ako duman Tapos, mabuto man ako. Okay? Mabuto man ako. Tangani na solve na kita. Okay? May mga ano ba yan? Natural ining ko So, ngayon din nagagana sa vote counting machine. Siyempre mati. Lilimpyahan. Dahil nagagana. Pero dyan, diretso na yan.
Igwa ngayang so kinaon sa nangya so balota, sala gayud so seeding mo. Ang pag-seed din do po sa balota, tap yan baga, bako man ang bullpen. Bako man bullpen ang pigagamit dyan, parang pentel pen Tapos, ang pag-seed din do sa balota po, din do pagkadoonon. Baka may maapektaran duman sa likod. Sa likod baga party list. Back to back yan. Back to back, tapos ang sa likod kaya party list. Party list. Ang party list po, 100 pera yan. 150 kayo, 116 party list mo yan. Ang iboboto ninyo dyan, saro man sana. Saro man sana po tabian sa indong iboboto dyan sa party list. Sa mga senador, aram ko na po kung siya iboboto ko. Maboto ako kan mga senador. Sa mga tultol, abo ako kan. So, abo ako kan artista. Meron abo ako kan artista. Kapag artista, ano yan? Pangpamas dyan sa Senado. Dahil man pwede. Gusto ko po na, sa totoo lang, mas maray na ibalik ta so Senado ka ito na arog baga. Do, ura naman kayo makapantay kay Miriam Defensor Santiago, the late Miriam Defensor Santiago. Buroy, si Arroyo, si Joker Arroyo, si Kitatad, Raul Roco, o yan, day naman dyan kayo makapantay itong mga senador na ito sa mga the best. Tangon yan baga, sa Senado po, may mga clown na nga dyan. Igwa na po tabi nga ni mga clown dyan sa Senado ngo yan. Saka. Kaya, ang kay po ang tangon yan, pilion ta so senador na matanos. Ibalik ta. Ibalik ta po sa mga senadores na matanos. Ngani po na kuan. Ngani po na ano yan? Marhay po yung dalagan kan Pilipinas. Gun mo yan? Matindi bagadi. Yung incident report ha. What arrested 4 male persons for violation of RA 10591, RA 2516 in Omnibus Election Code, Barangay San Vicente Grande, Dragalbay. Time of arrest about 1 p.m. Kasudma ini nagagiduman sa mo. Suspect 34 anyos, single, resident of Castilla, Sorsogon. 34 anyos, married of Castilla, Sorsogon. 56 years old, married, resident of Donsol, Sorsogon. 33 years old. Di na pagpapangaranan po yan Di nang pangaran yan. Married, resident of Castilla, Sorsogon. About 10 a.m., May 11, Daraga MPS received a report that alleged armen were sighted at resident of Punong Barangay Lomirio of Barangay San Vicente Grande, Dragalbay. Action taken, Police Colonel Julius Anyonebo, PD Albay, PPO together with elements of Daraga MPS led by Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, together with Albay 2nd APMFC, 31st IB led by Sergeant Ryan Jose, were dispatched. The same proceeded to the aforementioned place that resulted in the arrest of suspect while in possession, custody, and control of the following items, to wit, 5 units 30 caliber 38 revolvers, assorted ammunitions of 38 caliber revolver, 1 piece 9mm caliber Ingram spare magazine of Ingram loaded with ammunition, 1 piece hand grenade, 1 piece backup with assorted personal belonging, and 2 pieces sling bag containing ID and personal belongings. Daraga MPS requested the assistant of RICO 5 in still conducting pursuit operation duman sa mga fleeing suspects. Okay. Nadakop so apat digdi. Apat po na suspect. Ini po so suspect duman sa dating
kan nakaaging mga aldaw, hinaras po si Kapitan Lumirio kan Barangay San Vicente. Siyempre pag kapitan, aram nindo leader yan. Hinaras, pinaputukan po. Duman. Tapos, kasodma, may nag-report na igwa po nin sightings duman, edi nadakop. Siyempre na sa investigasyon, sabi may mga revelasyon, pero sana kuan yan, political motive man siyempre yan, talaga. Political motibo. Political. Pero sana tama yung kuan aram nindo diyan sa Daraga, may nakukulong pa nga sa nangani. May nakulong pa, may mayor baga diyan nakulong. Oto sa Tagig. Yung agom nangon yan, kandidato Iyan so kaso pa kan 2018 di ba? 2018 elections. Pagadan kay Congressman Rodel Batocabe, nakakulong pa, tapos utronta na naman ngon yan kuan. Lain na makahadit po yung mga leaders, kaya sa mga leaders ngon yan, igwa nga ni akong amigo na may mga kuan sabi ko, mag-report ka kaan. I-report mo yan sa i-report mo yan sa PNP, Cybercrime Division. Yung number niya, ang number po tabi kasi, nakakumbaga yan, bako day naman ngon yan, pag bako ka-registered po, day ka naman makagamit kan SIM card. Ito po, siyempre, may cellphone number, registered ito. Registered kong kisay. Itong nagpapatakot. Madali yan magkadara ko po na mga tarantadong yan Ang sabi, di ko na itataram kung si saya, ang sabi, iyan ngayang kapatid, iyan ngayang kwarta dyan sa imo, kan kandidato, di mo na nga ipagtao. Or else nga may mangyayari sa imo, di mo na ipagtao. Ang problema, tao minabot, tao na. Uminabot po tabi, tao na, late. Late. Dahil ko naaramon kong kisay na kandidato, late na uminabot. Tinao na, ano pa man. Sabi ko, magtaga-kuang ka na lang. Before and after election, ingat-ingat ka na lang because dita aram ang sitwasyon. Bata nga ni dakulon bagan nangyayari. Maski nga ni patakot, siyempre patakot, dapat na i-consider mo yan po tabi na kwan seryoso ba? I-consider mo yan na seryoso yan na mga patakot na yan. Kaya kay puhanta po talaga na maghiro. Kay punta po tabing maghiro. Iyan ang importante. Anyway, sabi ko sendo, duman sa mga kandidato, ano ining oversight? High school, nagapa open ballot. Madadali. Ini reminder ko sa mga teachers denindo po pag sayangon, mga nini, nunoy, ang sendo po tabing ang sendo po tabi na propesyon. Denindo pag sayangon, mga nini, nunoy, ang sendong mga propesyon. Why? Why po? Kasi tabi ano yan, kamuman sanaan madidipisi lang kan, bawal na bawal po ang open ballots. Bawal po ang open ballots. Pag inireklamo kaan, pag inireklamo kaan, tapos na. 5K para sa gobernador, BG kung mayor Buda Saro man giraray kanto kay kada saro 8K.
pero daog sa nakanto kay Ansolo. Grabe adi. Talagang ang susunod kay ning eleksyon digdi. Ang saro kay ni 20,000 na. Ang saro kay ni magabaton po tabi ang susunod kay ni 20,000 na kada saro. Ang marireceive. Ikon wala to ka. Ta kay puan mong mag-suicide so ang mga kandidato. Ang mga kandidato masuicide ka baga. Alimbawa sa sarong barangay ang botante po tabi 1,000. O ang tatawan mo diyan at the 700 or 800 ano? 80% 800. So sa Roman 80% 800. O di ba 1,600 ang tinawan kang kandidato pinunduhan. Ang botante 1,000. O di an kwando man an 800 imbalido. Imbalido ala ganin man magpili din duang mayor, duang gobernador, duang congressman, di man pwede ta imbalido an boto ka. Invalid yan. Invalid. Ang gibon po nindo sa mga botante ngon sa mga nagkatarakot tabi. Ang gibuhon nindo isid nindo alimbawa tanganing dayan mabilang isid nindo so mayor 2. Isid nindo so gobernador 2. Di invalid ang boto nindo. Iyo ang pasunod mo ngayon sa mantok. Iyo po kung nabo nindong mabilang kung medyo nahaalit ka mo sa sendong kuan. Pero aram nindo dahil man pwede ang open ballot yan Pag nag-open ballot po picturean tabi nindo yung teacher. Ang teacher may paglalagyan yan. Yo picturean nindo ang teacher tabi igoyanin paglalagyan. Tapos sa mga watcher dapat mga maurag ka mo. Alimbawa ngaya yaon dyan. Nag-open ballot ka, bawal yan. Ang teacher ka yan, siguradong madadali. Teacher, paano yan? Natapig pa open ballot mo, bawal ba yan? Gusto mong ireklamo? Pwede kang kasuhan ka yan. Criminal and administrative. Tapartiyan po tabi kan inapod na pandaraya. Partiyan kan pinag-apod na pandaraya po. Sa sarong partikular na eleksyon sa kabagasan di ba? Pandaraya po yan kaya kay puhanta po na magpasiguro man pasiguruhon ta po tabi yan iyo pasiguruhon ta po tangani na day kita nin diferensya kaso hapon igwaman kisarong city councilor na grabe Darwin diyan sa bita 24 oras operasyon nagduduman sa tao suro 50 pero di ko nangaranan suro 50 tabi garo pista sa sarong syudad nanaw suro 50 dahil sa nagburo barangay duman siya sa compound nanaong suro 50 sa mga sa sentro kan Legazpi sige so kuan makaubos baga siya nin digdi sa sentro kasod makaubos siya nin 20,000 na balota di may 20,000 siya ang maboto sa imo 5,000 grabe so giniribo ayahay so tao siyempre pag kwarta pipilahan talaga yan kwarta yan alangan manaday mo yan kwarta pinilahan sa kabagasan iyan ang problema okay anyway tabi wala kita nin 1 minuto antes mag alas 7 nin pagkaaga mapaaram naman ako sa programa